Cek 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 cek.
Hurian itu hata, adorak sotapuka permingguata, jumulu mata pasahat nguluta, holan tua dopan di bata, marhita tangyang nahom, martang yang mahita. Amin, adok tapuji, jala tapasang amatuhata, marede mahita. Marhite-hite goar ni di bata ama,
Dot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, do gor itu diperbadia, na tumo palangit do tanoon, amin. Saya pabotohon nommu do tuahu dalan hanguluan, gukdo las ni roha dia dupan ni buhim, akka hasudungan ni roha do di siamumu saliling-gililingnya, haleluya. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan di bata pergugu na suatu urusan nama dok mauliati rohami tuho ala di papatarho dohot tu akka si pelibigu anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya sima roham saya payam madihami roha di pinok pernami barita nauli jala pararak me tu salu bangso asabisar sodang ni hasangapumi dohot dia kana hudul dia hulomon dohot na dilinggoman ni hamatean marhiti-hiti anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Mari dita. Patik ni dibata de minggu tasadarion imasian patik na perjulu dohot 1 paupaton patik perjulu ahu do jahoba di batam ninda di batata dang jadi marakup ahu bahenomu di batam patik paduahon dang jadi ganommu jala dang jadi sumanonmu manak aha na di banua gijang do na di banua toro tongaon rodi na di bagasan naik na di torunitano yang go tungga bisa sobaun manang sioloan patik patuluhon dang jadi dohonon guaran di bata yang go suture dalan na ay hona uhum dari sugut akka namar sineang di guarna patik pabaton ingot hamum bapa badiahon hari minggui di naon mari maula hamuna sa siulanmu alayang guar papituhoni ari pada dia ni jauh dari batam dui dang jari ho mangula angku dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahamu ro di pangisi ni hutani halak pe na mengebati hutam ai di naono mari do di toppa di bata langit do tano do laut do nasesina dungi maradia di bana di hari papituhoni di bayanido upain na di pasu-pasu di bata Jehovah ari para dia nei jala di perbadiai ido saat natong rak menegogo mahita sian Tuhan di bata ali Tuhan di bata saya pargugui mahami mangulahon na bartupati mi amin. Dia berdosa
Tato poti madusata tua rupan di bata martangi yang mahita. Ali Tuhan di bata amanami pergugo na suaturusan parasi roha mida hami na dangolon naroro hami tujulom manopoti dosa nami na gurangi di bagasan hajahato do hami tubu jalarang arong haporsiaw di bagasan roha nami yan salut do hami manipil siya na kadalamu matsagurang do pangaleson nami di patikmu alay ingot mahami ali Tuhan ala ni denggan ni basam dohot asin roham sa unak paingot-ingot akadusan ni haposon nami dohot pangaleson nami sa ingot mahami hubbartu asin roham dohot denggan ni basam ala ni guarmu ali Tuhan Yesus marpamuati maruham di dosa nami nagurangi amin. Tabigi mahata baga-baga taringot tu hasesan dosa. Sonod do pagkaholongin ni debata di Portibion. Pola do anak nasa sedi di Lehon. Asa unang mago ganup na porsia di Ibana. Asa hangoluan na sa liling na di Ibana. Asa nga po ma di debata na di Gijang. Amen. Hatani di bata turpuk epistil di mingguon sian buku Markus bidusada ayat 14:1-20 tajahama marsikat soring aledung dihuruk ko si Yohanes Roma Yesus tuluat Galilea majamitaon barita na uli ni di bata inado nung adapon tikina nung asogop harajaw ni bata paubahamu marohamuna jala porsiay hamuma barita na ulihi. Dungi dinamadala ni bana di topi ni tau Galilea di ida masih Simon dot si Andreas dongan na sa ama ni si Simon na sumapakot jala tu tawi ay padjala do nasida. Jadi didok Jesus matu nasida iuton hamu maaw bahenok udo hamu si jala jolma. Pitorita dikon nasida majalay laos mangyuto ni bana. Jadi dum mau otik di dalam siani di ida si Jakobus anak ni si Bedeus dohot si Johannes dongan nasa amai di bagasan parawi don nang nasida pature-turehon jalan nasida. Dungi manigor di jo manasida gawi tadi kon nasida ma ama nasida si Zebedeus na di parawi rap dot akaan agajianna laos roro nasida mangyuto ni bana ima sahatna martua doakan atau mangihon hatan di bata jala nau piopsa amin.
taha tidak ko maha porsyautai songon nahi ta tidak ko ni dongata saha porsyau di sadok purtibion rakmai tamadok au porsya di pada Jehovah ido ama pargugun was patudusan na tumupalangi do tanu au porsya di Yesus Kristus anak di pada Jehovah na sadai iman na tinubuan di si Maria na gabi-gabian siato di perbadia andorak sabubuan ido tuata na tuman nabirnit di pangumuman selatus nama terpajol di bana di hopinor silang na tuat tu bana toru di tanom na mulak mengolu di hari patuluhon na menaik tu surgo la hundul tu siamuni di pada Jehovah amanai pargugon na suatu dosan di simai bana pai mamulak suku tu tanon menghumi halat na mengolu do na mati au persia di tod di perbadia jala aruksa dahuria na badia uria hatopan yak Kristen do di hasan dosa do di hatai na mendok mula mengulu so dang halat na mati do dia nguluan na sudah amin. Salam. Titing HKBP Serang, Resort Serang, Minggu tanggal 24 Januari 2020 sada. Naso hujahahok kami sia joloon tajahama di rohat tabe. Naparjolo guarni minggu. Minggu patuluhod dung Epipanias. Topik asini rohani debata napaluahon. Kemurahan Allah yang menyelamatkan. Napalimahon soso-soso permahanion taringo tu pandemi COVID-10 sia. Mardomu tu naung lam torop terpapar virus corona COVID-10 sia di wilayah Kota Cilegon, Kabupaten Serang, Dohot Kota Serang. Sinosohom matuhita naparjolo tu aka ruas naung positif COVID-10 sia. Asa isolasi mandiri ma salileng 10 batari jala unang pola ro tu garejaon. Paduahon asa sude situa manosoi ruas naung positif COVID-10 sia di ganup sektor nabe. Di Papua ma tupat dita asa ditangyakon secara pribadi marhite video call manang telepon. Napatuluhon torop ni ruas nama dohoti parmingguon 10 halak ma sian ganup sektor jala ikon mabuat tiket masuk parmingguon unang dititipon napaupaton asaradot hita madalaton tolu m majaga jarak manuci tangan jala memakai masker napaunopon rapot dohot sermon parhalado. Hari Selasa tanggal 26 Januari 2020 sada di Patupado rapot dohot sermon parhalado laho manaringoti pakobasion mengantisipasi parmingguon di masa pandemi COVID-10 sia mulai pukul 10 sia WIB maringanan di lantai sada garejaon pinagidoma tusude parhalado asarade madohoti sermoni. Napa 12 hon haruason titing naung marbagas nunga majalo pasu-pasu parbagason anak dohot buru ni huriata ima Alexander Sitorus anak niamata Tibul Sitorus nahinan tubuni inata Anni Lianita boru nenggulan alamat Taman Mutiara Blok B2 nomor 3 Cimahi ruas ni HKBP Bandung Barat, Resort Bandung Barat, Distrik Sapulualu, Jabar Tengdi, Dohot Sinta Mariana Boru Sitopul, Boru Niamata Firman F Sitopul Tubuninata, Osti Norita Boru Sinaga Nahinan, alamat Jalan Raya Labuan, Kampung Cisantri,
Sektor Tolu Pandeglang, ruas ni HKBP Serang, Resort Serang, Distrik 20 Sada Banten. Pamasu-masuon perbagason nadiari Sabtu 23 Januari 2020 sada masuk jam 8.30 WIB di HKBP Bandung Barat Resort Bandung Barat Distrik 10 Walu Jabar Tengdi. Ruas Nataba meladong nasida jongjong ma di inganan nabi. Mamuka mingguon gabe ruas ni Huriatama. Keluarga Tobus Padapotan Lubatoruan. Inatai Endang Trida Boru Manalu. Dohot Sahalak Yanakon Pangeran Denis Sihobing. Pida Sian HGBP Hutanamora Resort Butar Distrik 10 Onom Humbang Habisaran. Nuaing tinggal di perumahan BCP 2 Blok F Tolu nomor 10 Onom Sektor 10 Onom Bumi Ciruas. Keluarga Erikson Siregar Inatai Lisbeth Boru Simamora. Dohot Sahalak Yanakon Hani Eliora Siregar. Pida Sian HKI Sigupar Resort Litong Nihuta daerah Sia Hubang. Nuaing tinggal di Perum Taman Mutiara Indah Sada Blok G2 nomor 25 Sektor 10 Trondol. Di pasu-pasu Tuhatama Parsaora Dohon Nasida Gabelas Niroha di Huriata. Ruas Napida Mamuka Mingguon Pida Huriama. Keluarga Padita Dr. Deonal Sinaga Inatai Omega Boristorus Dohot Tolu Halak Yanakon. Dilan Sinaga Lois Manuel Sinaga Josia Hamonangan Sinaga. Alamat Rumah Dinas HKBP Distrik 20 Sada Banten Sektor Onom Legok. Pida tu HKBP Pearaja Resort Pearaja Distrik 2 Silindung. Moleatema di Parsaurat Tanauli Dohot Nasida Saleleng di Huriaon. 5 Namoding Nadi hari Senin tanggal 10 Walu Januari 2020 sada Nunga Jumulo Moding Sahalak Ama Ima Kasman Tapubolon Nahinan Ralat tutup umur 60 tahun 7 bulan. Hina baluhon ni Inatta Boru Hutasoid Sian Perum Lebak Indah Gria Asri Blok K nomor 22 Sektor 2 Keramat Watu. Acara penguburan di Patupa di hari Selasa tanggal 10 Januari 2020 sada di pemakaman Sayar Serang. Tuhatama namang apuli sude keluarga tininggal honni naung jumolo modingi. Sapul pitu parhepengon ni Huria boy mata jahabe dititing naung sahat tuhita. Pelayan penuh waktu dan majelis HKBP Serang Resort Serang mengucapkan selamat ulang tahun bagi jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan pada minggu ini. Semoga panjang umur, Tuhan Yesus memberkati. Songonima titing pakobasio dohot parhepengon di bagasan mingguon. Saya di pasu-pasu tuhat tamai gabe sangap di goarna. Jalamak korhon uli dohot lasni roha di Huriana. Amin. Meredita.
ni debata na sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramuti akka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amen. Oras ma dihita saluhutna disude akka ruas ni huriata namar minggu di garejaon suak songoni nang akka ruas dohot parhalado ni huriata na beribadah di bagas nasida marhite live streaming sahalinari horas ma dihita saluhutna. Turpuk jamita dihita di bagasan mingguta sadarion ima minggu patuluhon dung Epipanias diturpukkon di buku ni panurirang Jona biddutolu mamuka sian ayat na parjolo sahat tu ayat na pasapuluhon songonon madidok di bagasan turpuki tapai hutihut ma di bagasan rohatta dungi Roma museha tani jahuba tu si Jona padua halihon songonon borhat maho laho tu Ninive huta nabuloni jala tik tik kotusi tik ting si pabuaoku tuho. Jadi borhat masih Jona laho tu Ninive hobbar tu hatani jahuba alai hutana bulud do yang go Ninive di jolo ni debata parto luarian mardalan labasna dungi di pukkasi Jona ma mardalan di bagasak kutai parsadarian jalamar tikting maibana maddok 40 arinari nama jadi marongrong ma Ninive jadi porsea ma akka jolmai isi Ninivei di debata jala ditik-tikkon maddokkon marpuasa sadari jala marulos ori nasida sian halak nama gudang rodi namet-met dungi sahat mahatai tu raja ni Ninive jadi hehe maibana sian habangsana jala diosari pakaian nahian sian dagingna jala martujukkon hori ibana jala huddul tu sirabu dungi disuruh raja ima martikting pabuahot tu bagasan Ninive songonoddo tikting ni rajai dohot donganna akka nasangap nang jolma dohot pinahan tole lobu dohot biru-biru dan jadi maddai agia aha dan jadi manggagat aekpe dan jadi inumonna ikkon marulos hori jolma nang pinahan jala gogoon na be jauh-jauh tu debata jala ganuk jolma ikkon mulak siya dalan na narwai dohot siyan hatudoson na niulani tangan nasida ise ubotosa anggiat tung marpangulahi jala sol-solon ni debata rohana jala mulak ibana siyan parpiar ni rimasna asa unang mago hita jadi dung di ida debata pabahenan nasida namulaki nasida siad dalan nasida akan arwai gabe di sol-sol debata marohana taringot tuhamagoan nanilubahonna bahenonna hiyantu nasida gabe daksaut di bahen ido sahat ni turpuki amuna akkadongan saha porseaon naron wain di garejaon dohot na di bagas tabi na mangihuton live streaming di bagasan gowarni tuhatta Yesus Kristus adong do paddohan ni halak batak maddok
sai tugijang ninna porda patutoruhod do pambarbaran. Sai tugijang ninna roha patutoruhod do anggo sibaran. Ima paddohan ni halak Batak tatu sido tahe sibaran molo di hata Batak didok sibaran. Bahasa Indonesia nasib manang takdir mai. Jadi saya naik tugijang ninna rohana alai nasib na dohok takdirna sai patutoruhon. Jadi gabe margatung tu nasib dohok tu takdir ma jolmai alani ido ubaina adong paddohan ni halak simalungun sedo gogo nosip do marisuang doang gogogo holan nasib do manotuhon ninna. Jadi madabu majolmai tu takdir. Sian na met tajalo doa ke pangajarion nasongonon na nasib doho takdir. Hea huingot di buku bahasa Indonesia na jinaha adong madisi syair ni halak na cacat na mangido-ido sebagian sian sajaki didok songonon. Bukan salah bunda mengandung buruk suratan tangan sendiri. Sudahlah nasib, sudah untung hidup malang hari ke hari. Jadi berarti nasib na do untung na hidup mabain ibana malang hari ke hari. Dunia dong mamusia dibain pantun Melayu. Nasibku ini sungguhlah malang. Padi kutanam tumbuhlah lalang. Burung disangkar jadi belalang. Ayam kutambat disambar elang. Jadi saya holana nasib malang ma ibana. Jala memang ido pola pamikirion nang dohot di bagasan perjanjian baru sian alak Israel tuak kahalak na di luar ni Israel. Sudah takdir mereka bangsa kafir itu bangsa yang tidak dipedulikan oleh Tuhan Allah. Alani ido ketika si Jona diturpukon disuruh debata pada awalnya laut ada kota ima kota Ninive ibu kota kerajaan Asyur musuh nih halak Yahudi. Dia berontak, dia tidak mau. Mengapai orang kafir itu mau diselamatkan, dia tidak peduli. Maka dia lari. Tapi Jonah, Yunus manang Jonah lapatanna merpati. Taboto do merpati manang darapati. Lidang doi marrohai do benai do Yesus. Narbisuk mamu songon uluk alai lidang marohamuna songon darapati. Disuruh ibana tu Ninive, tapi lari dia ke Tarsis, naik kapal, melarikan diri karena dia tidak mau, karena tidak peduli kepada orang Ninive. Sudah takdir mereka harus hancur di bumi, hanguskan oleh Tuhan Allah. Alai dijauh de batado ibana, diuhum de batado ibana, marhite robadai gelombang. Akhirnya dibuang ke laut, dimakan ikan raya. Martangiang maibana siani, kedaulatan Allah, penguasa alam semesta mampu memanggil dia kembali, menghidupkan dia kembali dari sana. Diutahon ikan ibaibana, dibuan ma, baru pe, disuruh de batama ibana padua halihon ima turpuk di bagasan sadarion, harus pergi. Kedua kalinya dia dipanggil oleh Tuhan karena Tuhan Allah peduli kepada bangsa dan rakyat Ninive. Karena Tuhan Allah itu bukan Allah yang partikularisme, Allah yang hanya di sekelompok orang. Tuhan Allah itu adalah Tuhan yang universalisme, Tuhan Allah yang mampu menguasai semesta alam dan semua bangsa di dunia ini. Itu dan yang patuduhon di debata. Alani i lauma si Jona di bagasan turpukon borkat maibana tu Ninive kota na balgay. Lauma ibana isima ditiktikon ibana
Ipabuai ibana borkat hanya kalimat yang mengatakan dodidok ibana na pinasahat ni bana tu halak Ninipe. Bahkan seruan untuk bertobat tidak ada. Omma paddo ni si Jona 40 hari nari nama jadi marongrong ma Ninive. 40 hari lagi Ninive akan diputar balikan, dijungkir balikan, di bumi hanguskan oleh Tuhan Allah. Olan itu ima diparulah-ulah konibana 40 hari nari kota Ninive ikon diporak-porandakan debata. Saya mau semon 40 hari nari nama jadi marongrong ma Ninive dan adong seruan untuk ipe pau bahamuma rohamu nadang ninna. Hanya itu yang dia katakan. Berarti dos dope nunga takdir doh nasib Ninive ikon marongrong, ikon hancur, ikon putus. Amu kadongan sahapor seaon jut donang woluta songoni saya dong dope na bergantung tu nasib manang tu takdir doho tu gurat-gurat nih tangan ido ben na saylaw manukun adong disiatar guru mujal guarna saylaw matu guru mujalon manukun gurat ni tangan na disukun marupani bagaimana suratan tangan nalani jot-jot do halak maddok ya sudah tertulis suratan tangan harus demikian. Saya margatung nasib dohot tu ramalan. Ramalan manusia tidak pernah tepat. Holat di debatado masa depan bukan di tangan manusia. Alani di bagasan kehidupan tapi sotung bergatuk kita tu nama dok sibaran manang nasib ta. Nunga nasib takdir songonon sibarat songonon alani i apa boleh buat dang na pasrah aha nama menyerah dang adong benaboi sipaen amuak kadongan saporson apakah takdir orang Ninive nasib ni halak Ninive na ikon hancur na ikon marujung na ikon marongrong jalai ko sudah mate nasida sude nga nasib nasida nga takdir nasida belum tentu alani i ahado berusaha nasida bertindak nasida melakukan sesuatu nasida bukan bergantung kepada nasib ahama didok nasida ayat onom satu ayat walu takasdoi dungi hola sahat berita itu pinggol ni raja ni alak Ninive pitor hehe ibana turun sian tah na singgah sanana turun ibana dan ngundul ibana di singgah sana ditanggal pakaianna jubah kebesaran nai molo didok jubah kebesaran dan nala pabalgahua te jubahi gabe jubah kebesaran daun jubah kebesaran adalah jubah kerajaan nai ditanggal konibana turun ibana dipakai makain kabung kain perkabungan goni molo didok dison hori baru duduk di atas abu dung hudul ibana di atas abu dibuat abui dibayam ma tuuluna menandakan dia sama dengan abu tersebut di hadapan Tuhan Allah tidak dapat berbuat apa-apa tidak dapat melakukan apa-apa disima rajai sebagai pemimpin dia kenosis yaitu mengosongkan dirinya mengosongkan kehidupannya sebagai pembesar sebagai orang hebat sebagai raja dia kosongkan, dia tidak lagi menyombongkan dirinya sebagai seorang raja, dia tidak lagi angkuh sebagai seorang raja, dia tidak lagi pongah sebagai seorang pemimpin di situ. Dia turun dan menjadi orang yang paling rendah, yang pertama sekali melakukan paling rendah dari semuanya. Di hadapan Nidebata merendahkan diri ibana, merendahkan hatinya ibana. Di hadapan Nidebata amuak kadongan sahapor seaon dan adong naboi tabanggahon tahagijakon tasombangkan tu hadapan Nidebata sotung di debata tu hita molo tasombongkan tu hadapan Nidebata sudah miskin sombong lagi sotung Nidebata tu hita tidak ada yang bisa kita andalkan
Alani i molosongon rajai ibana hundul marabit. Taki duduk dengan goni, duduk di atas abu dungi buah mangihut masude. Diumumkan matu rakyat na dung dilakukan ibanai, dung diulahon ibanai. Setelah dia melakukan itu baru dia umumkan kepada pejabat-pejabatnya, kepada pembesar-pembesarnya, kepada punggawa-punggawanya, dan kepada rakyat diumumkan supaya semua berpuasa, supaya semua memakai kain kabung, manusia dan binatang ikut tidak minum apa-apa, tidak makan apa-apa. Mereka semuanya merendahkan diri, merendahkan hati, duduk di atas abu berkain kabung di hadapan Tuhan untuk merendahkan hidup dan berhenti melakukan kejahatan didok, supaya mereka jangan lagi meneruskan kejahatan, kesalahan yang telah diteruskan. Mereka akan belajar dari sejarah dalam kehidupan. Jod dohita tak saya belajar dari sejarah. Kalau saya mulak-mulak madabu tu bagasa dosa nasa sadai. Tidak pernah jerah dari keledai. Walaupun dikatakan keledai adalah binatang yang tolol, yang dungu, yang bodoh. Aledakya keledai jatuh 2 kali di dalam lubang yang sama. Ketika dia jatuh terjerumus, dia akan mencari jalan yang lain, tidak pernah akan lewat dari situ lagi. Ima dosa hasian nasa tong di homol-homol. Alani i didok di tadikon mah. Alai di tadikon peisa sude. Di pauba rohana jala adung pertobatan. Pastikah selamat? Pastikah mereka memperoleh keselamatan? Belum tentu. Didok nasida mah di ayat siai, coba tabereng hamuak kadungan sahapur seaun ayat siai. Ise ubbotosa anggiat tung marpangulahi jala solsolan ni debata rohana jala mulak ibanasian parpiar ni rimasna asa unang mago hita. Di bahasa Indonesia didok di kitab Yunus 3 ayat 9, siapa tahu mungkin Allah akan berbalik dan menyesal serta berpaling dari murkanya yang bernyala-nyala sehingga kita tidak binasa. Mungkin, siapa tahu, mudah-mudahan dongata dari bariba madok, insya Allah bisa selamat. Jadi tak terjamin tom. Walaupun mereka melakukan itu, walaupun mereka berbuat itu, walaupun mereka melakukan semuanya itu, juga belum menjamin. Siapa tahu, mungkin Allah berbalik, mungkin Allah bermurah hati, mungkin Allah akan bermurah hati, kemurahan Allah, hati Allah itu untuk menyelamatkan kita. Asa tubuh asini rohani debata napaluahun kita. Jadi mereka melakukan semua itu tapi sambil berharap asi ni roha ni debata. Hamuak kadongan sahapor seau. Ido na pinatupan itu hatta Yesus Kristus naro tu portibion mabuan asi ni roha ni debata. Karena apa? Syarat-syarat semua agama, norma-norma semua agama tidak mampu lagi menyelamatkan manusia. Molo ibarat gobaran rupani hitam madabu tusada lobang nama cai bagas, sumur nama cai bagas, dan boy nakok di leon matangga. Ima aka norma-norma, aka aturan-aturani sudah di bayi matangga asa boy hitam malua selamat. Nyatanya tidak. Kenapa? Karena kaki sudah patah. Jadi tidak mampu lagi menjalani tangga itu. Di leot tali asa ditiup, dungi ditarik. Ima ajaran-ajaran. Nah adung di tonga-tonga ni portibion. Nyatanya juga tidak mampu
Karena apa? Tangannya sudah patah. Jadi nama turun matu hatta Yesus Kristus tu sumur na bagasi. Terjun dia. Turun matu hattai, diangkat mahita. Dibuan mahita. Sahat malua. Dibuan tu hattai. Gabi malua selamat mahita. Alaniaha. Asini rohani debata. Di bagasan tu hatta Yesus Kristus. Hamu kadongan saporon sahat doa sini roha ni tu hattai tu halak Ninive. Sahat tabereng ma ayat 10. Jadi dung di ida debata apa bahenan nasida. Namulaki nasida siad dalam nasida akan arwai. Gabe di solso di debata marohana taringot tu amagowan na nilubahon na. Bahenon na hiyantu nasida. Gabe dak saut di bahen. Bahasa Indonesia didok ketika Allah melihat perbuatan mereka itu, yakni bagaimana mereka berbalik dari tingkah lakunya yang jahat, maka menyesallah Allah karena malapetaka yang telah dirancangkannya terhadap mereka, dan ia pun tidak jadi melakukannya. Jadi dan nasib bukan takdir dan bukan juga karena kekuatan atau kehebatan manusia. Alai asini rohani debata. Nasahat tuhita jolma jalata sambut asini rohani debata marhite iman kepercayaan tutu hatta Yesus Kristus. Tasambut mah asini rohani debata nasahat tuhita tajakon tasambut marhite tangat ta aha tangat ta majalo ha porsea otai porsea ditu hatta Yesus Kristus menerima kemurahan Allah yang menyelamatkan majalo asini rohani debata napaluahon hita. Alai taingot parbue ni hapor siaut tai tarida ma di bagasan mulut ta atong ahadolapatan na itaman minggu ahadolapatan na itamang ihuton pati ni debata ahadolapatan na ganun minggu di jaha pati ni debata mangulahon na nidok ni debata taulahon pei dalatta doi mengucap syukur tu debata siala nauk parjulo tu hattai paluahok kita. Jadi molo pasahaton ucapan syukur kita dan asa. Molo pasahaton ucapan syukur kita dan asa. Alayaha do? Ala. Sotung tabayan. Pinasahat tamalateo tuhuria asa. Maluas yan parmaraan. Serana buhay tuhat tayo tatuhor marhite. Alay tapasahat amalateo tu debata ala nang maluas yan parmaraan ala hipas-sipas diramuti Tuhan ala jadi nung najumolo Tuhan tay menyelamatkan kita mangalehon tuhita haluaon parbue ni hapor siyaut tamajak konibana tapatuduhon may marhite las ni rohatta manguloy debata manguloy tuhatta disude gulmit ni ngolutta. Amin martangi yang mahita. Mauliate Tuhan debata manami di sobbahon rohanami tuadopanmu nabadiai. Di nanaung marsaringar khatam di tonga-tonga nami. Asaima tutu Tuhan. Kabe barita na ulisi wadon nami pabua asini rohamdo. Nasahat Tuhami. Nalaho paluahon kami. Dada nasib takdir manang sibaran nami manang alani gugu nami dohot kehebatan alai tung asini rohamdo Tuhan napaluahon kami alani ipe molotung hujakon kami asini roham markite haporsion nami patuduhon nami maha porosyon nami marhite mangulahon aka ulahon lomo ni roham di bagasan ngulu nami mangulahon patikmu dohot mangulahon hatam ala naung jumoloho paluahon ham halak naung balua ikod do tutupa tu patuduhon dirina marhite pangulahon dohot pabahenan nadingkan pasu-pasu mahatami asa marparbue di bagasan ngoluna. Pasu-pasu matuhan nagkaruas ni huriab di bagasan tikyon.
namar minggu di Joromon waing tongon dohot na beribadah di tonga-tonga di bagas nasida waing marhite live streaming. Pasu-pasu hami saluhut na Tuhan, lehononmu akalas ni roha. Molo tungadong siya nakaruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Manang na di dia penasida waing Tuhan, manang na di rumah sakit, manang na di bagas nasida, manang na isolasi mandiri. Tuhan asiroham lehon ama malum ni parsahiton siya nasida. Pulihkan nasida Tuhan, asa boy kembali pulih. Hutang yako kami nuaing Tuhan na huboto kami. Amanami biden si hotang opudo harduli na tongon waing dirawat di rumah sakit provinsi. Asiroham Tuhan, pasu-pasu amanami amang si hotang, pasu-pasu akaubat na masuk tumamatang nasida. Asa boy pulih, asa boy kembali sembuh, malum mulak tutongan ibagas nasida. Molo tungadong penaso huboto hamin wek Tuhan manang di dia penasida. Pamalum nasida sian parsahiton, pulihkan nasida Tuhan. Apuli na marsak, jala tok-tok balua kana targugut. Jala lehononmu Tuhan pakirimon dohot las niroha, dia kana mengadupi bencana. Tuhan debatama nami. Pasu-pasu ma. Parhubason ni huriam di bagasa tikyon. Amak kubasi huriam. Sian. Organis. Song leader. Haret taon. Songoni nang doot napapungu persembahan. Liturgis. Nang napasahaton barita nauli di bagasa tikyon. Songoni nang napaborhatok kami di parhubasan manang yakon parhubasmi lahoborhat tu ulaon pakubasion sudena Tuhan jaloonmu ma pelayanan nami songoni nang di alaman ni gereja nama jakku na kapar minggu ima Tuhan pilihan nami tu adopanmu nabadiai pasu-pasu negara nami asabu itu tu Tuhan marujung pandemi COVID-10 siaon baik di negara namin ang ditonga-tonga ni Portibion. Atong pasu-pasu mahami sa luhut na asa gabi pasu-pasu hami ditonga-tonga ni ngulu nami. Di bagasan Kristus Jesus Tuhan na. Martangiyak kami tuho Tuhan asiro hamdihan tangihon tangiyang nami. Amen. Maredida, hukma tapasap lihat tujulu, naparjulu, sada A, sada B, do, napaduahon.
tatangiakon ma peleata. Alede bata amanami na di Banua Gijang. Odo haroroan ni saluhut sila olehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus. Upasatami masian nandinehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaw para sayak kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo dito nga tonga ni Huriam. Dohot di Portibion. Buhay marohan hami marhite-hite toddim. Asalam utadda hami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham, di Banua tongaon, songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamu pasu-pasu ni Tuhan debata amatai. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu.